Sangka adlaw, nag-agto ang sangka lalaki sa klinika para magpa-check up. Sa hindi hungod, imbes nga lalaki nga doktor ang ma-check up kana, natuon kana ang babayi nga doktor. Good morning. Ano ang ipa-check up mo, sir? Namayha ako, Dok. Wara kaw ti dapat ikahuya, sir. Basi kadlawan mo ako, doktora. Sir, 25 years run ako nga doktor. Halin pa kato, indi ko mahimo nga kadlawan ang pasyente ko. Sige run, ano ang ipa-check up mo, haw? Bisan nagaparamula ang lalaki sa kahuya, nag-uba lamang dya. Nahangyus ang doktora sa nakita na kadya. Dya ay, Dok, he. Turuka bala. Sa kabuhayan na run kadya nga nangin doktor, kadya lang tana nakakita kang isprikitik kang lalaki nga parehas lang ang kabahulun kang eraser kang lapis. Wara na kadya mapunggan nga magyuhum sa nakita. Pero tungod sa nakuon na run kaina sa lalaki nga indi na mahimo nga kadlawan ang anang pasyente, bisan pa nga daw magwa run ang buhod na kadya sa irong sa pagpirit nga pagpugung kang karadlawun sa nakita na kadya, ginpirit na gid nga punggan ang karadlawun, kag ginpadayon liwat ang ginahimo. Ano ang problema na kara, sir, haw? Nagabanug, Dok, eh. Ha? Sa sitwasyon nga ria, nagabanug pa ra?